Me vint donc le goût de la mort. Donnez-moi la paix des étables, disais-je à Dieu, des choses rangées, des moissons faites. Laissez-moi être ayant achevé de devenir. Je suis fatigué des deuils de mon cœur. Je suis trop vieux pour recommencer toutes mes branches. J'ai perdu l'un après l'autre mes amis et mes ennemis, et s'est fait une lumière sur ma route de loisirs tristes. Je me suis éloignée, je suis revenue, j'ai regardé, j'ai retrouvé les hommes autour du veau d'or, non intéressés mais stupides. Et les enfants qui naissent aujourd'hui me sont plus étrangers que de jeunes barbares sans religion. Je suis lourd de trésors inutiles, comme d'une musique qui jamais plus ne sera comprise. J'ai commencé mon œuvre avec ma hache de bûcheron dans la forêt, et j'étais ivre du cantique des arbres. Ainsi faut-il s'enfermer dans une tour pour être juste. Mais maintenant que de trop près j'ai vu les hommes, je suis là. Apparais-moi, Seigneur, car tout est dur lorsque l'on perd le goût de Dieu. Me vint un songe après le grand enthousiasme, car j'étais entré vainqueur dans la ville, et la foule se répandit dans une saison d'oriflammes, criant et chantant à mon passage, et les fleurs nous faisaient un lit pour notre gloire. Mais Dieu ne m'envahit que d'un seul sentiment amer. J'étais le prisonnier, me semblait-il, d'un peuple débile. Car cette foule qui fait ta gloire te laisse d'abord tellement seul. Ce qui se donne à toi se sépare de toi, car il n'est point de passerelle de toi en l'autre, sinon par le chemin de Dieu. Et ceux-là seuls me sont compagnons véritables, qui se prosternent avec moi dans la prière. Confondus dans la même mesure et grains du même épi, en vue du pain. Mais ceux-là m'adoraient et faisaient en moi le désert, car je ne sais point respecter qui se trompe, et je ne pus pas consentir à cette adoration de moi-même. Je n'en sais recevoir l'encens, car je ne me jugerai point d'après les autres, et je suis fatigué de moi, qui suis lourd à porter, et qui ai besoin, pour entrer en Dieu, de me dévêtir de moi-même. Alors ceux-là qui m'encensaient me faisaient triste et désert comme un puits vide quand le peuple a soif et se penche. N'ayant rien à donner qui valût la peine, et de ceux-là, puisqu'ils se prosternaient en moi, n'ayant plus rien à recevoir. Car j'ai besoin de celui-là d'abord qui est fenêtre ouverte sur la mer, et non miroir où je m'ennuie. Et de cette foule-là, les morts seuls, qui ne s'agitaient plus pour des vanités, me paraissaient dignes. Alors me vint ce songe, les acclamations m'ayant lassé comme un bruit vide qui ne pouvait plus m'instruire. Un chemin escarpé et glissant surplombait la mer. L'orage avait crevé et la nuit coulait comme une outre pleine. Obstiné, je montais vers Dieu pour lui demander la raison des choses et me faire expliquer où conduisait l'échange que l'on avait prétendu m'imposer. Mais au sommet de la montagne, je ne découvris qu'un bloc pesant de granit noir. Lequel était Dieu? C'est bien lui, me disais-je, immuable et incorruptible, car j'espérais encore ne point me renfoncer dans la solitude. Seigneur, lui dis-je, instruisez-moi. Voici que mes amis, mes compagnons et mes sujets ne figurent plus pour moi que pantins sonores. Je les tiens dans la main et les meus à mon gré, et ce n'est point qu'ils m'obéissent qui me tourmente, car il est bon que ma sagesse descende en eux, mais qu'ils soient devenus ce reflet de miroir qui me fait plus seul qu'un lépreux. Si je ris, ils rient, et si je me tais, ils s'assombrissent. Et ma parole, que je connais, les emplit comme le vent les arbres.
et je suis seule à les emplir. Il n'est plus d'échange pour moi, car dans cette audience démesurée, je n'entends plus que ma propre voix qu'il me renvoie comme les échos glacés d'un temple. Pourquoi l'amour m'épouvante-t-il? Et qu'ai-je à attendre de cet amour qui n'est que multiplication de moi-même? Mais le bloc de granit ruisselant d'une pluie luisante me demeurait impénétrable. Seigneur, lui dis-je, car il était sur une branche voisine un corbeau noir. Je comprends bien qu'il soit de ta majesté de te taire. Cependant, j'ai besoin d'un signe. Quand je termine ma prière, tu ordonnes à ce corbeau de s'envoler. Alors ce sera comme le clin d'œil d'un autre que moi, et je ne serai plus seul au monde. Je serai noué à toi par une confidence, même obscure. Je ne demande rien, sinon qu'il me soit signifié qu'il ait peut-être quelque chose à comprendre. Et j'observai le corbeau, mais il se tint immobile. Alors je m'inclinai vers le mur. Seigneur, lui dis-je, tu as certes raison. Il n'est point de ta majesté de te soumettre à mes consignes. Le corbeau s'étant envolé, je me fusse attristé plus fort, car un seul signe je ne l'eusse reçu que d'un égal, donc encore de moi-même, reflet encore de mon désir, et de nouveau je n'eusse rencontré que ma solitude. Donc m'étant prosterné, je revins sur mes pas. Mais il se trouva que mon désespoir faisait place à une sérénité inattendue et singulière. J'enfonçais dans la boue du chemin, je m'écorchais aux ronces, je luttais contre le fouet des rafales, et cependant se faisait en moi une sorte de clarté égale. Car je ne savais rien, mais il n'était rien que j'eusse pu connaître sans écœurement. Car je n'avais point touché Dieu, mais un Dieu qui se laisse toucher n'est plus un Dieu, ni s'il obéit à la prière. Et pour la première fois, je devinais que la grandeur de la prière réside d'abord en ce qu'il n'y est point répondu, et que n'entre point dans cet échange la laideur d'un commerce, et que l'apprentissage de la prière est l'apprentissage du silence, et que commence l'amour là seulement où il n'est plus de don à attendre. L'amour, d'abord, est exercice de la prière, et la prière, exercice du silence. Et je revins parmi mon peuple, pour la première fois l'enfermant dans le silence de mon amour, et provoquant ainsi ses dons jusqu'à la mort, ivres qu'ils étaient de mes lèvres closes. J'étais berger, tabernacle de leur cantique et dépositaire de leur destinée, maître de leur bien et de leur vie, et cependant plus pauvre qu'eux et plus humble dans mon orgueil qui ne se laissait point fléchir, sachant bien qu'il n'était rien là à recevoir. Simplement, ils devenaient en moi et leur cantique se fondait dans mon silence. Et par moi, eux et moi, n'étions plus que prières qui se fondaient dans le silence de Dieu.